Vignene, vignene! Taretta, nostalgia! Finisci di dimmi che ti ha detto la buona lana! Ma che buona lana! Conte Bianca Lani! Oh sì, con questo! Conte Bianca Lani, Fanny, che tu vuoi? Di che? Conte Bianca Lani, ti ha un uomo pieno di scrupoli lui! E allora? Ma no! Ma questo? Non ce l'aveva mai detto e la sarà messa a panna anche lei! Padre! No, no, io ammogliavo senza prove! No, no, padre! Madre! Sì, padezza! Manca questo! Un altro grullo per la casa e siamo a posto! Opa! Pa-de-za! I'm Boyfriend Manon! Io ne cambio nulla! Fia a salvare i rallegamenti! Bravo, Giorotto! Oh, ma no! Bebellino tu l'ha scelto! Vero! Che ce l'ha un camion! No, gli ha detto il comando! Ecco, come tu sarai a peschera! E ce ne sarà 2.000 c'hanno il camion! Le andai a prendere lui un neofista! Paesano! Do you want cigarettes? La sigaretta! Puoi impiare quanta? No, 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 no! No, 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 no! Per chiare, per chiare! Per chiare! Mi intende dire che le puoi prendere tutte! Ah, tutti il pacchetto! E' gentile! Oh, Mrs. Spadesa! Grazie! Grazie! Che lontano e grazie! Eh, conosce 10 parole! Grazie, grazie, grazie! Ah, ok, ok! Ok, ok! One, two, three, four... Quante, Fred! Quante! Fai partire, partire! Partisce? No, gli ha detto spartire! Ah, partire! Capito? E' un fatto! Tutto mio melecchiette! Gli ha detto che bisogna spartissene! Fai partire! No, mi sa che è un tonapito! Fanno io un tonapito! Intendeva dire che lui parte! Ah, non avevo inteso! Ma intanto le sigarette l'ho preso! Oggi! Oggi! Partire! Venire! Salute, salute! Oh, se vengono a salutare me perché tu oggi partire! No, no, no! I need you! Per danzata! Oh, mamma! Giovanotto! La guardia tira via a liberare il nord e ti aspettano lassù! Sì, tanto non li intende! Tanto anche se li intendesse lo tirano via a fa' tutto fuorché la guerra! No guerra! Vittoria! America winner! Vittoria! Andiamo, Fred! E si accompagna un po' di strada! Oh, me si è sbattessa! Oh, mamma gli ho fatto ho! Allora, buona fortuna eh! No, dicevo anche per noi! Buona fortuna! Ok! Fottuta! Eh! Oh, marito! Ma mamme! Dai qui! Chiedimi se c'ha una mia o il camion! Fottuta! A me! Dere un po' che me lo dicevo! Davvero! Ma! Ma! Grazie a tutti!